Dwi wedi bod yn obsessed gyda Malwod am blynyddoedd nawr. Fi'n credu achos maen nhw'n really bach ac yn cute. A hefyd maen nhw fel fel underdogs achos maen nhw wastad yn cael eu crusio. Fi wedi wneud music video o'r blaen gyda nhw a fi wedi wneud fy degree ffilm hefyd. Nath band o Efrog Newydd ddod i Gaerdydd a o'n nhw hefyd wedi sgwennu can o'r enw Snail's Hell. So maen nhw wedi gofyn fi wneud music video ar gyfer hwnna. Mae'n gallu bod yn really frustrating like what araf mae animeiddio gyda yn gallu bod. Ond ie, mae fe jyst yn really magic pan mae fe'n dod i fyw ac yn symud mewn ffordd neis. So fi hefyd yn defnyddio sandon glas, sef ffordd o animeiddio gyda tywod a'r lightbox, a chi'n creu silhouette image. Fi'n really hoffi defnyddio tywod achos mae'n edrych yn fel really painterly. Mae fel chi'n defnyddio brush, so mae'n teimlo fel peintio. Ond mae fe'n ffordd really anodd i animeiddio achos mae tywod yn rhywbeth anodd iawn i controller, basically. Hefyd fi'n credu bod e'n bwysig i symud y tywod tipyn bach pob tro ar gyfer pob ffram, hyd yn oed os mae ddim yn really symud. A mae hwn yn creu effaith o'r enw boiling effect. So, fel mae'n edrych tipyn bach fel mae rhywbeth yn anadlu. Be di'r emosiwn ti wedi greu? Whimsical. Tipyn bach yn dywyll, ond hefyd yn neis. Falle. Fi'n credu mae gyd o gwaith fi bach fel hwnna. Bach yn fel neis ond yn dywyll ar yr un pryd. Mae animeiddio'n really anodd i fi achos chi angen cael fel y symudiad yn iawn a mae'n cymryd amser hir iawn, so mae fel lot o gwaith, ond gyda darlunio mae fe mwy o fel hobby neu just fel ar gyfer fi i expreso beth bynnag fi moyn. Queer Welsh ladies. Fi'n wedi bod yn gwneud darlun o 2 fenyw mewn gwisg Cymraeg yn cusanu. Mae lot o celf fi gyda fel themau cariad hoyw. Fi ddim yn really meddwl amdano creu hwn, mae fe jyst yn digwydd achos mae fe'n rhan o bywyd fi. Fi wedi bod yn gwneud un y blwyddyn, un darlun fel hwn y blwyddyn ar diwrnod Santes Dwynwen. I gweud fel diwrnod Santes Dwynwen hapus i pawb, ddim just pobl syth.